MLA hailo pulo tangte hedi, rong kevang chot kali. Haihe ako pensi rong vang-et nangji. Haihe ako pensi rong vang-et nangji. Haihe ako pensi nangtum rat akesung alangli chini-et nanglang. Ansi ha Dispur along alang ingnidun longji. Dispur along dak MLA bang 126 do-i kehai atum dei. Hai kehai angbong inutpo dak penta. Ilitum tame mo hailo te ilitum penta inutlo. Bang 126 angbong pen. Hala inut hadak kehaidun itum pen kechetoidun abangsi nanglitum alam hadak ningjilpo. Non mamat current hingdamot pu nangtum aphan hadak nangthanpo hadak. Halabangso rong, Mailangcheng arong non mamat current ari hingdamot. Mailangcheng arong non mamat tovar so project semarnot pu hadak MLA si ningjedunpo, MLA si klem nangpo, halaso fund van nangpo. Non pini arni itum MLA ke lapu kali dei. Hadak kaningjedun ke thek masi theklongle. Theklong ma nanglitum? Theklongle sir. Theklongle dei, non long mobile dokrai mati. Te ningjedunde theklong nangji. Hadak ningjedunde dasi theklongledetlo. Ta mane itum akesung alam ke hala MLA bang 120 along bang mei kedo do hedi. Session kedo do he. Session kedo do along ke lam palidundedet. Rong asor kesung, mekar methur kesung, rong asar atum akesung, kadokave alam ke thangta palidun thekthedet. Lalo. Lasi nelitum ke keklemlo pulo tangte nangtum ta chinilo. Rat atum aphan kesung pen kapajokji aphansi klempo. Aphrangsi nelitum keklemji ke, ilitum dak Karbi Anglong along non keche kebe pen Bihari Bongali atum itum aphan nang aphai nang-ong tanglo. Labangso nang aphai ke-ong tanglo apotsi Sixth Schedule pulo. Sixth Schedule alam chinilo ke dei. Sixth Schedule ke aron alo, aron kachari alo dei. Labangso alo along pulo je itum council arlo vote kejok lapen election kethurji atum ke keche kebe atum nangthurdun longle pu dak tok-etlo. Sita kedamtang BJP atum, Congress atum ta, ASDC atum ta labangso aron ke ot haihedet. Ot haihedet kopi apotlo, halatum keche kebe avote pensi election chepahaibom. Halatum pen election chepahaibom, vote chohangbom, election pahaibom, halatum pahaibom ajok, halatum aphan rap nangkoklo ke dei. Non Tuliram Ronghang. Non Tuliram Ronghang BJP Bihari avote pen alangli election hailo. Election haidet pen non Bihari atum aphan pilo alang kechak nang. Bongali aphan pilo kechak nang. Longle patta nangpipo pu dei kechak nang. Kalima kala? Pi apotlo longle patta non kipi nangkok ke? Hala vote kechohangdet apotlo. Kalima? Pahaidun-etlo ke halatum. Kehai nam abang nangpinoi chehanglo ke. Anke Sixth Schedule along pilo kipu. Keche kebe Bihari Bongali atum aphan chodorde lang thoko dei ma. Oke, him nanglang de lang dei. Lasi Sixth Schedule along pulo keche kebe atum aphan ke vote ta pajok longle, election ta pathur longle, longle patta ta longle pu pu-etlo. Anke itum asar J I Kathar ke Sixth Schedule alam lok si itum aphan thanlo. Haidet te itum laso Sixth Schedule ateng charipo. Charilo pulo tangte itum detsi election kethur ajakong ta longpo. Vote kejok ajakong ta longpo, longle patta anta itum inglong aso an cheron longpo ke dei. Lasi nang ke dei. Ma nanglitum longle patta ave, Bihari atum longle patta do nangtum kroi ma? Kroi ma? Kroikre ke dei. Lahenlo jo kachini nang alam ke lahenlo. Ilitum APHLC jongsi power vanglo tangte, longle patta pen chenglok, vote kejok election kethur itum ajakong dopo, lapen school, meri hing kadokave lahai keklem ajakong ta itumsi klempo. Ladak arong, dak arong, dak arong klempo. Sita, hala non Pawan Kumar Rai ke dak Chinthong arat atum aphan me avelang pu ke ningjejelo. Ningjejelo. Ningjejelo ke. Bang hadak Bihari aphan bang chiningjebom ta do. Itum aphan ke bang nangthang nangtintelo ke dei. Lasi nelitum pulo labangso non labangso BJP kacharibom lake bang RSS atumsi kachari. RSS pu ke nangtum chinine chinine ne. Lake isi dhormo kapangtang atum. Kopi adhormo lo? Hindu adhormo. Dei, non itum anta dak Hindu arong pusi chipu. Ta ili Hindu vek kali. Hindu kali ke itum ke. Honghari pu ta pu ke dei. Lapen aron barim itum ke. Karkli kechophejo atum itum ke. Dei, itum arnam Sivo kali ke dei. Durga kali ke dei. Kali kali ke dei. Kali. Itum arnam ke Hemphu, Mukrang, Rasinja di. Lapen ha longri ara arnam do, Panthili do. Halai si itum arnam. Ante lahai ke Hindu ma? Hindu kali lake. Neli amat ta aron barim lo. Ta neke Hindu kali pu ne chipudak ke. Athema ne Shivo aphan ne ardom di. Hemphu, Mukrang, Rasinja si ne kardom. Kali ma? Panthili do di. Itum peng do. Aduk ve do. Halai si itum charkli mati. Hala henlo itum methang ahok ve. Adhorom lo, aron lo. Non labangso RSS atum kopilo.